devotion ah a rak kan hrawngtu nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Nun hi Khrih a si tiah Filipi dal khat cang 20 le cang khatnak ah kan hmuhmi in Pathian bia in thazaang laṭi dingin kan sawm hna. Cathiang kan rel lai. Filipi dal khat cang 20 le cang khatnak. Nunnak hi ka caah zeidah a si? Kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko. Cucaah thihnak nih hin a ṭha deuh chinchinmi thil hmanh a chuahpi lai. Asinain ka nun ko rih i cu ka nun ruang i thil ṭha tam deuh ka tuah khawh ding a si ahcun a zei cu dek kaa thim deuh hnga ka hngal lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Paul nih nunnak hi ka caah zeidah a si timi biahalnak hi ai tuah le amah le mah ai lehmi cu kei ka caah cun nunnak cu Khrih a si ko tiah bialehnak ai tuah. Zumtu nu le pa, u le nau hawidawt vialte hna, tuzing caan ah hin nunnak hi nang na caah zeidah a si ve? Mi tampi nih nunnak kan hman dan hi kan van zoh ṭhan tikah hin nun hi vawlei chawva kawlnak le inn le lo zalhnak ah kan hman. Nun hi fanu fapa caah kan nung kan ti. Fanu fapa caah chaw le va hawlnak le fanu fapa rem te le nuam tein vawlei an nun chungah an nun khawh nakhnga ding caah nun caan kan hman. Chungkhur khar caah nun caan kan hman. U le nau caah kan nunnak hi kan hman i kan ti tawnmi cu kei cu ka nun ka nun chan cu ka chungkhur khar caah a si ko, ka fale caah a si ko, ka unau caah a si ko tiah kan ti. Ṭhenkhat caah cun nun hi fimcawnnak le ṭhutdenh sang ṭhutnak caah an hman. Uktu bawi sinak hi an nun hnawhchan cu a si ko. Ṭhenkhat caah cun mithiang pawl nih atu nai ah Filipi dal khat cang 20 le cang khat in cang 20 le cang hnih kan van rel bantukin nun hi kannih caah cun Khrih a si ko ee, kei ka caah cun Khrih a si ko ee tiah an ti. Pathian bia ai hrawmmi nu le pa u le nau vialte hna, nun hi kei ka caah cun Khrih caah Khrih a si ko ee, Khrih hi ka nun hnawhchan a si ko ee tiah tuzing ah nang le kei teh kan ti kho ve hnga maw? Paul nih a temtuarnak kong Korin kuat nih dal 11 in cang 20 le cang li, cang 20 le cang kua ah hitihin a chim. Voi 30 le voi kua an ka tuk ee ti. Tilawng rawhnak hi voi thum ka tong i voi khat le bang cu nazi 24 tiang bak ti chungah ka tang a ti. Mifir ṭihnung ral tampi lakah voi tampi ka um. Khuapi ah khuapi nih khuapi ah a khuapit ningin harnak ka tong i khuate ah khuate ningin harnak ka ing. Tihal rawlṭam in voi tampi ka ing i rawl ei awk ngei lo le dornak ngei lo le puan ei awk ngei loin voi tampi ka um tiah a ti. Cuticun a harnak kha tampi a van chim i cutluk in a har ko natein cutluk cun ka in ko natein ee a ti. Filipi dal khat caang 12 ahcun matihin a van ti i hi vialte teminnak ka in ka, ka tuarmi vialte hi thawngṭha a karhtertu an si lehlam a ti. Cucaah cu thawngṭha a karhtertu an si lehlam caah hin zeitluk i ka nunnak i ka tem ka tuar zongah hin kei ka nun hnawhchan cu Khrih pei a si ko cu. Khrih caah pei ka nun ko cu. Hi ka temtuarnak vialte hi Khrih nih a temtuarnak i hrawm ve ding le in awk ai tlak ve ding in a ka thim caah hin kai lawmhnak a sang bikmi a si ko tiah Paul nih Cathiang chungah ai lawmhnak hi a chuankhanmi voi a tlawm lo. Tuzing caan ah nang le kei kan nunnak hi a thar in van zoh ṭhan tuah hna u sih law Khrih caah hin zeitluk in thla nang na nun ka nun hi kan hman ve ti hi nun i check lo awk hrimhrim a ṭha lo. Nihin na nunnak hi nangmah ca keimah ca ti lawng in kan nun ko rih i Khrih caah nun kan i timh rih lo a si si ahcun Tuzarh cu thawhṭhan zarh a si. Tuzing cu thawhṭhan zarh ai thawknak an i khatnak a si bantukin na nun ka nun hi Bawipa caah nung ve cang ning tiah caan a hmangmi Bawipa ca a si ve ko seh tiin kar a hlangmi kar a hlang cangmi nih thuk deuh chinchin ṭhawng deuh chinchin in kan hmannak siseh law Khrih caah a nung ve rih lomi mah ca lawngah mah chungkhur khar ca lawngah mah pumpak nuamhneihnak ca lawngah a hmang rihmi kan si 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 ahcun tuzing thawk cun nun hi Khrih a si ko ee ka nun hi Khrih ca a si ko tiah a ti kho vemi si ko hna usih ti hi ka van in sawm duh ṭhan rih ko hna. Ka chim bantukin tuzing cu thawhṭhan zarh an i khatnak a van i thawknak a si i vawleicung zumtu hna tampi nih Passion Week tiah an auh i cucu Khrih temtuarnak zarh ti khi a si ko. Khrih a temtuarnak zarh ti khi a si. An i khatnak in an i nganak tiang Baibal chung i kan zoh tikah hin Jesuh Khrih nun si a vang. A si a vang. Jerusalem Bethany nichiar te cu ticun a hlat i a ṭhut a dirnak le zeitluk in thla a nun si a vang i it kho lo le a thlan tiang hmanh a nun si a vang tuk caah thi in a chuahnak kha Cathiang chungah kan hmuh i cuticun nun nih tuar khawh lo tiangin fak ngaingai in a in zarh kha a si. Cucaah cun vawleicung zumtu hna tampi nih hi Passion Week ah hin zeidah an tuah ti si cun Isaiah 53 a hme paruk ah a timi cu Khrih nih kan dihlak i Khrih nih kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan si. Sorry si. Isaiah 53 a hme paruk ah kannih cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan si. Kan duhnak cio paoh ah khan kan rak kal. Cucaah dantatnak cu Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter i cu dantatnak cu kanmah tu nih kan in awk a rak simi kha a si. Fakpi in an hrem. Jesuh Khrih nih a tuarmi hrem innak a fah zeitluk in dah a fah timi kha Isaiah 53 chungah tampi kan hmuh i atu ka van relmi tu cu a hme paruk ta lawng kha a si i fakpi in kan inn hnga ding kha Khrih nih an kan inn piak i hremnak kan inn hnga ding kha Khrih nih an kan inn piak a si. Khrih nih a temtuarnak le a inn ruangah nihin ni ah nang le kei cu sual sal in kan luat i zungzal thihnak chungin kan luat i Pa Pathian hmaiah thiam coter kan si cang i fa sinak kha kan co i rocotu sinak kha kan tinco cang kha si. Cucaah cun vawleicung zumtu hna tampi nih hi zarh ah hin zeitindah vawleicung pumsa duhnak, vawleicung pumsa vawlei partlan in vawlei duhhur cuainak in ka nunnak cu zei ruangah dah ka hman lai? Hi tluk in Khrih nih a temtuar zarh ahcun nunnuam tein kei vawlei par ka tlanh ding a si lo. Cucaah cun hi tluk in Bawipa nih ka cung ka caah a ka tuahpiakmi a lianngan tukmi hi lunglawmhnak rawl ulh rawl ulh thlacamnak in lunglawmhnak chimnak in tutan zarh cu caan ka hmang lai tiah an ti i zarhkhat chung hi rawl ulhnak in Pathian sinah lunglawmhnak bia chimnak in caan an hman caan a si. Tuzing devotion ah nu le pa, u le nau, zumtu hawidawt vialte hna sawm kan duhmi cu Bawipa nih na cung ka cung a tuahmi hi nai lawm ve maw? Kan ca i a tuahmi hi nai lawm ve maw? Na inn hnga ding a kan inn piak. Na inn hnga ding kan inn hnga ding Khrih nih a kan inn piak cangmi hi kan i lawm ve maw? Cucaah cun nang le kei nih kan tuah khawhmi cu Bawipa kai lawm tuk tiah lunglawmhnak bia chimnak in caan hmang ve hna usih. Nihnih thum te tal Bawipa hmaiah kun in rawl ulh thlacam caan pek zuam ve hna usih. Cuti i caan kan pek khawh lo hmanh si ahcun zarhteni te tal hi cu a hlei in kannih Khrihfabu zarhteni thlacam rawl ulh thlacamnak kan neihmi ah hin a si khawh in i tel ve hna usih law Bawipa kai lawm tuk kei misual dawt tlak lo na ka dawt tlanh tlak lo na ka tlanh ka sual vialte ki in hnga ding vialte Bawipa a fak bikmi thihnak nangmah nih kei nih zungzal nunnak luatnak ka hmuh khawhnak hnga ding caah na ka in piak Bawipa kai lawm tuk tiah thlacamnak in Pathian sinah caan hmang ve hna usih ti hi tutan ah zarh chungah hin kan sawm duhmi hna a si. Jesuh Khrih nun sivang ngaingai in caan a hman lio ah hin vawlei par hi tan hna hlah usih. Kan nun hi vawleicung pumsa duh hurcuai nak ah hmang hna hlah usih. A ngaingai ti ahcun nihin na nunnak ka nunnak hi Khrih nih a thisen in a cawkmi nunnak a pekmi pei a si ko cu. Cucaah Paul cu ai fiang tuk i zeitluk i a nunnak i harnak fahnak a ton zongah hin kei ka nun tham cu zeicah thlan nunnak hi a si e kei ka nun tham cu Khrih caah pei a si ko cu Khrih pei a si ko cu tiah a ti bantukin nun hi ka caah Khrih a si ko tiah tuchun caan ah nangmah le keimah zong nih ti ve hna usih law nun hi Khrih a si hi ka nun hi Bawipa nangmah ta a si tiah Bawipa kut chan bu in kan nun lamtluan hi kar hlang ve ko hna usih. Nun hi Khrih a si timi thawngṭha in tuzing caan ah thazaang pek kan duh hna. Kan theihmi thawngṭha kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.